ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง พระปัญญาเหนือความเข้าใจ ฤทธิ์อำนาจ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ เขาคงอยู่เหนือโลกา เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่อง เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระสิริ พระสิริของพระองค์ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกา เรายกย่อง เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่อง เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร สดุดีบทที่ 100 ข้อที่ 1 ถึง 2 แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระยาห์เวห์ จงปรนนิบัติพระยาห์เวห์ด้วยความยินดี จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด เปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหาร และนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่ง ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวาย สรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกๆสิ่งที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า ทั้งหมดอีกรอบ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด เปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหาร และนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่ง ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ฟเธซัสบทที่ 3 ข้อที่ 18 ถึง 19 ข้าพเจ้าทูลขอให้ท่านสามารถเข้าใจร่วมกับธรรมิกชนทั้งหมด ถึงความกว้าง ความยาว ความสูง และความลึก คือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ ซึ่งเกินกว่าความรู้ เพื่อพวกท่านจะได้รับความบริสุทธิ์ขององค์พระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม เอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 18 ถึง 19 ค่ะ แค่อยากจะรักพระองค์มากกว่า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า แค่อยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณ ชีวิตข้าต้องการ ขอได้รักพระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราว แต่ความรักของพระเจ้านั้นมั่นคงยืนนาน เพราะรักวิเศษชะนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพื่อข้า เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามี เป็นเพียงของที่ชั่วคราว แต่ความรักของพระเจ้านั้นมั่นคงยืนนาน เพราะรักวิเศษ เพราะรักวิเศษชะนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพราะรักวิเศษ เพราะรักวิเศษชะนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมั่น รักแท้ในพระองค์ เพลงคร่ำครวญบทที่ 3 ข้อที่ 25 พระเจ้าทรงดีต่อคนทั้งปวงที่คอยท่าพระองค์อยู่ และพระองค์ทรงดีต่อคนที่แสวงหาพระองค์ ขอให้เราร่วมกันร้องเพลง พระเจ้าดีต่อฉัน เหตุใดพระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใคร อบเวลาต่อไปให้กับผู้นำรายการนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ Shiˍ piˍ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ha leh k'a ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon hoꞈ loꞈ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ e maˇ awˬ ta teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'a kaˬ lo bon ca lawˬ e tuˬ dawˇ cheˆ maˇ g'a law k'o, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ bon yehˬ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'a peuˬ po bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ laˇ tuˬ ve shaˍ ma Fehˉ liꞈ ve awˬ shaˍ paˍ le, aˉ paˍ maˇ heˆ law k'o kaꞈ Saˍtiˍvenˍ meh ve ceˇ. Ngaˬ hui a bawˇ shiˍ laˇ le yawˇ htaꞈ Saˍtiˍvenˍ meh piˇ ve, Saˍtiˍvenˍ meh ve aˉ paˍ 25 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ laˇ ceˇ. Hk'e te leh shaˍ ma Fehˉ liꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu taˇ taˇ keu laˇ taˍ-oˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh a meuꞈ bon lawˬ htaˇ Saˍtiˍvenˍ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ Liꞈ hpu g'aw ve awˬ g'aˇ piˇ leh te piˇ a ve hk'e le, k'awꞈ k'oˆ piˇ leh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh awˬ kaˍ maˍ kaˍ awˬ hk'aw jeˬ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ ngaˇ g'aˇ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, chi ve ngaˇ g'aˇ shawˉ teˇ shiˉ k'o laˬ laˇ sheˍ le, laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Shawˉ laˆ a ca ca uiˍ awˬ pa le, leh awˬ hk'e a pi maˍ htaˆ, na vaꞈ leh a beˬ le ngaˇ g'aˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ hk'e k'o chi ve ngaˇ g'aˇ shawˉ teˇ shiˉ k'o laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo kaꞈ k'awꞈ g'aw k'ai tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Sunday School yaˇ ehˉ liꞈ hk'aw kaꞈ ve Shaw hk'a peu-eˬ tuˬ hoˉ laˇ sheˍ mehˍ. Bon kuiˬ hk'aw, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 3 ka naˉ ehˉ 14. Oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vuiˬ dehꞈ taˍ-oꞈ. Haꞈ pehnˇ ve te ve lehˬ, hk'a peu-eˬ biˇ laˇ tuˬ hpeh tcuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Maˍriˍ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh lawˬ ve. Kaˍbuˍliꞈ naˍ baˬ 197 hk'awꞈ. Jawˇmawˇ k'awꞈ ha chehˇ chehˇ gaˬ la, yawˇ ve liꞈ hpu htaꞈ g'awˇ, yawˇ ve chaw hui awˬ bon awˬ shiˍ g'a maˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Hkriꞈ hk'aw lo k'oˆ kuiˬ cawˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha hk'a biˇ cawˬ ve, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ ga chehˇ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ ha lehˬ ha k'aꞈ chiˇ mvuh chehˇ. G'uiˬsha bon pa tawˇ ve baˬ htaꞈ hk'e le hpehˇ hk'aˬ laˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ dawˇ sha gaˇ sha ve, Hkriꞈ hk'aw lo k'oˆ kuiˬ cawˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha hk'a biˇ cawˬ ve, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ ga chehˇ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ ha lehˬ ha k'aꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Venˇbaˆ kanˇ paˆ htaꞈ te luˬ tuˬ yawˇ bon hk'a biˇ cawˬ ve, nyi ma hk'aw ha hpu ceh leh daꞈ la kehˉ la piˇ ve, Hkriꞈ hk'aw lo k'oˆ kuiˬ cawˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha hk'a biˇ cawˬ ve, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ ga chehˇ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ ha lehˬ ha k'aꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Yeˍsuˆ peꞈ laˇ ve awˬ ha hpu nyi ma hk'aw chehˇ taˍ ve, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ maˇ piˇ gaˇ tuˬ yawˇ ga laˇ tcuh taˍ ve, Hkriꞈ hk'aw lo k'oˆ kuiˬ cawˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha hk'a biˇ cawˬ ve, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ ga chehˇ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ ha lehˬ ha k'aꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Hk'a peu-eˬ bon lawˬ ve saˍ ma naˍ faˆ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ-a veuˬ. Co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ maˇ piˍ maˇ pa leh ha k'aˉ leh ga laˇ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon ngaˬ hui ca g'aw nyi ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ htaˇ k'a geh cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ kanˉ te kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ, teˇ kaˬ le teˇ g'aˇ le geh lo kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la peuˬ. Gaˬ la kuiˬ gaˬ la cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ Awˬ pa-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ ve, Awˬ pa-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ, Awˬ pa-oˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ peuˬ. Ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ, Awˬ pa-oˬ. Saˍ laꞈ ma Fehˉleˍ awˬ shaˍ paˍ aˉ paˍ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi yawˇ ve paw nyi 25 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve law, Awˬ pa-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ taˍ kuiˉ taˍ paw la ve teˇ nyi htaꞈ leh, 25 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le teˇ nyi le G'uiˬsha nawˬ yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ nyi a shaˉ piˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha piˇ ve hk'e caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha k'awꞈ cawˬ leh Awˬ pa-oˬ, yawˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ uˉ peunˍ nyi a shaˉ leh ga piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, k'awꞈ lawˬ k'awꞈ hkawˇ gaˇ ve, Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ gaˬ la gaˇ jaˇ leh maˇ gaˬ la ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o Awˬ pa-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve zuhꞈ hpuiˇ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ meh maˇ hteꞈ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ le le naˬ chehˇ ve htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui g'a dawˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ shiˍ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ ha hpu chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, haˆ haˆ k'awꞈ na-e piˇ leh, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo hk'a dehꞈ k'awꞈ jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ ha lehˬ gaˇ leh ha lehˬ maˇ g'a ve, Awˬ pa-oˬ, mvuhˇmiˬ, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ maˇ g'a ve, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e maˇ g'a te ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa-oˬ, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ nawˬ hui, yawˇ hui htaꞈ nawˬ chehˇ kuiˬ haˆ haˆ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw geh lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ nawˬ caˍ piˇ fuiˉ piˇ deh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ maˇ g'a ve dawˇ haˍ gaˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'awˉ ji awˬ leh meuˇ hk'a geh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ nyi a shaˉ leh ga laˇ tuˬ te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, chi teˇ hkui yaˇ ehˉ htawˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ liꞈ na ve awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh piˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpfuhˇ maˇ hkanˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yawˇ hui htaꞈ liꞈ na tuˬ ve piˇ taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ caˇ leh hk'a dehꞈ g'aw puiˉ tuˬ awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ-oˆ. Awˬ pa-oˬ, liꞈ na ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, hk'a sha shehˍ bvuhꞈ g'a na g'a teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpfuhˇ maˇ hkanˍ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ naˍ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi yawˇ gu taˍ hehˇ taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a lawꞈ lawꞈ ve, nawˬ ve ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh, hk'a dehꞈ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga piˇ-oˆ. Yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon hk'a biˇ yawˇ hui htaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga piˇ-oˆ. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ, yawˇ hui ve yehˬ k'a htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon hk'a biˇ yawˇ hui htaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te puiˉ te hpehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ maˇ biˇ hkawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Nawˬ geh lo cawˬ piˇ shiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, Awˬ pa nawˬ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve Hpu taˇ suh ve tcuh laˇ iˍ maˆ yaˇ nehˬ awˬ moˍ. Hkawˉ yehˬ kaꞈ ve tcuh laˇ iˍ maˆ awˬ moˍ. Uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ kanˉ teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hpu taˇ chi k'awꞈ yuˬ leh nawˬ ve, nawˬ htaꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui g'a taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ haꞈ yuˬ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ haꞈ k'aˉ leh yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a taˇ ve chaw htaꞈ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ te leh, hk'e maˇ g'a taˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve leh lawˬ ve yoˬ. Ka meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 198. Ngaˬ co ha leh htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ kaˍ lo, chi miˬguiˬ mawˇ jehˇ ngaˬ maˇ cawˬ piˇ. Venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hpu baˬ taˍ peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ tawˇ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ co ha leh htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ kaˍ lo, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'a pehˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ tawˇ taˍ tuˬ maˇ cawˬ taˍ. Ngaˬ yaꞈ k'aw hk'aw tawˇ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ ha leh tuˬ ngaˬ maˇ loˍ la piˇ. Venˇbaˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ leh ngaˬ awˬ kaˍ tawˇ taˍ puiˉ ve, Yeˍsuˆ leh ngaˬ awˬ kaˍ maˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ co ha leh htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ kaˍ lo, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'a pehˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ tawˇ taˍ tuˬ maˇ cawˬ taˍ. Ngaˬ yaꞈ k'aw hk'aw tawˇ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ haꞈ tuˬ htawˇ ngaˬ htaꞈ tawˇ taˍ maˇ g'a. Shu ngaˬ htaꞈ fawˍ mehˆ laˇ htawˇ yaꞈ piˇ. Bon lawˬ ve leh shawˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh gaˇ htaˇ hk'a peu-eˬ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ co ha leh htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ kaˍ lo, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'a pehˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ tawˇ taˍ tuˬ maˇ cawˬ taˍ. Ngaˬ yaꞈ k'aw hk'aw tawˇ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu g'aw ve liꞈ liˇ. Liꞈ hpu g'aw ve Maˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 10 kaˇ naˉ ehˉ 7 taˍ leh 9 hk'a gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te hpanˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ hawˉ hk'a leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'a leh yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˇ daꞈ taˉ leh, yawˇ huiˉ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˇ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 10 kaˇ naˉ ehˉ 7 taˍ leh 9. Bon maˍ ve สละนิรันดร์. Haꞈ pehnˇ ve ha pa awˬ hk'aw lo le, Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ ve pehnˇ ve dawˇ sha gaˇ sha tuˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hk'oˆ peuˬ tawˇ yaw leh laꞈ k'awꞈ caˇ la ve yoˬ le. Chi teˇ ha pa chi haꞈ pehnˇ ve awˬ ha pa le. Ponˬ laˬ taˇ teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ pehnˇ ve Eˇfeˇsuꞈ ceuˇ caˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui maˍ laˇ taˍ peuˬ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ ha pa htaꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chi, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo chi, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ la k'o, haꞈ ve te piˇ daꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e le suhˉ veˆ teˇ vuiˬ piˇ le, maˇ heˆ k'o hkehˉ diˬ shiˍ hkaoˍmonˇ chocolate teˇ yuˬ leh laꞈ shawnˍ te piˇ daꞈ ve le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ ha pa htaꞈ chi ve te tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ, chi teˇ ha pa chi, haꞈ pehnˇ ve awˬ ha pa ceh tiˉ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ k'o, heuˆ daꞈ ve awˬ ha pa k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ k'oˆ ma. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chi, aˉ nyi htaˇ kaꞈ hk'aˇ awˬ paˍ kaꞈ hkehˉ ca kuiˬ k'awꞈ la ve le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo chi, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ kaꞈ yehˬ ka taˍ tuˬ ve chaw laiˉ g'aˇ chi, chi teˇ ha pa htaꞈ awˬ ti awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ tiˍ taˍ leh, hkehˉ caˇ pawehˇ te ve laiˉ ceh cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Ponˬ laˬ taˉ ve 11 nyi, 2002 hk'awꞈ htaˇ le, 2006 hk'awꞈ htaˇ, heuˆ daꞈ taˍ ve 19 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ lo k'oˆ ma, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw, yawˇ g'awˬ g'uiˬ sheh yuˬ laˇ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha chi teˇ meh k'o, aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ k'oˆ ma. Ngaˬ chi ve a meh laꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, a meh htaˇ pu htaˇ paˍ chi le, yawˇ kaꞈ 11 nyi 2006 hk'awꞈ htaˇ paw k'oˆ ve, ngaˬ heuˆ daꞈ ve teˇ nyi paw ve k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ a shaꞈ 19 hk'awꞈ gaˬ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ maˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha kanˉ g'a k'awꞈ hu te chi, chi aˉ tuˬ uiˍ jaˇ teˇ maˬ yoˬ. Ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi ngaˬ hui caˇ laˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ bon jaˇ leh chi a shu yawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ chi, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e feu laˬ ve chi yaꞈ nyi chi ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ ve kaꞈ chehˇ a lo le. Chi G'uiˬsha bon tehꞈ tehꞈ naˉ, chi teˇ ha pa chi heuˆ daꞈ ve awˬ ha pa htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ chi ponˬ laˬ taˉ chi, ngaˬ tawˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a k'aˇ jaw sheˍ. Heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ k'oˆ leh สมรสเท่าเทียม k'oˆ ve le. Tcuhˉ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ kaꞈ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ le. Tawˇ hkawˇ chi le heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ k'oˆ ve, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ceh heuˆ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi chi hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ kaꞈ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve k'oˆ, k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'a kaˇ laˬ chi laiˉ hk'awꞈ gaˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ kaꞈ cawˇ ve mehˍ chi hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ chi, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ kaꞈ cawˇ ve mehˍ chi teˇ hkui, ponˬ laˬ taˉ a suhˉ teˇ ha pa 23 nyi awˬ liˇ chi teˇ maˬ cawˬ kanˉ taˍ te na, awˬ liˇ cawˬ haꞈ yuˬ ve chaw a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ ve, sawˉ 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 vaw teˇ haꞈ yuˬ ve a nyi hk'awꞈ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ chi teˇ maˬ kanˉ taˍ te taˍ te ve chaw, 23 nyi ponˬ taˉ ve teˇ ha pa htaˇ leh 23 nyi kanˉ taˍ te ve, heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ k'oˆ leh le, awˬ liˇ chi hpehꞈ tawˆ la chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ peuˬ leh, yaˇ cawˬ puiˉ laˇ? Maˇ cawˬ puiˉ. Maˇ cawˬ puiˉ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ cuˬ shi mehˆ kaꞈ yaˇ g'awˆ ca g'awˆ hu leh, awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ kaꞈ cawˇ k'oˆ ma yawˇ yaˇ tehꞈ tehꞈ k'oˆ leh, hk'e awˬ shiˉ awˬ ka kaꞈ piˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh k'oˆ ve hk'aˇ suh ca k'oˆ laˇ k'o le, K'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ yawˇ hui te hpehꞈ k'oˆ ma. Chi ve yoˬ, awˬ liˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ hpanˍ tawˆ la ce leh, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ heuˆ daꞈ ve, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh 14 nyi ceh tiˉ k'oˆ a ve mehˬ. 14 nyi ceh tiˉ yuˬ laˬ ve ngaˬ le. Teˇ ha pa awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ laˬ. 14 nyi ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 17,558 ceh cawˬ k'oˆ ma heuˆ daꞈ ve. 14 nyi ceh tiˉ mehˬ le, Valentine awˬ nyi, 17,558 ceh. Heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ k'oˆ le, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ cawˬ, 239 ceh cawˬ ve, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le. Hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve chaw 440 ceh. Chi ve chaw aˉ hpeuˆ k'a leh chi ve, a ma le, ทะเบียนสมรส ca cawˬ ve k'oˆ chehˇ mehˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ hk'aˇ suh maˇ te hk'aˬ nyiˇ ceh ca cawˬ na ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ sheˍ naˉ. Leh yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ cawˬ 1599 ceh, 1600 k'oˆ loˬ naˉ. Yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ cawˬ 15,419 ceh. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh yuˬ leh chi ve yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ cawˬ maˇ sheˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o maˇ shiˍ naˉ le le. Ka naˉ meh chi peˬ pa la naˍ. Yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ cawˬ i la naˍ. Hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ cawˬ shaˍ maˇ la naˍ. Ngaˬ hui sha teꞈ maˇ te k'o hpehꞈ k'ai g'a le. Chi ve aꞈ pa taw yoˬ, chi ve aꞈ heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ k'oˆ le. Awˬ liˇ chi teˇ maˬ tawˆ la htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ chi teˇ g'uiˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ k'oˆ ma, caˇ daꞈ chehˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a g'aꞈ mi k'oˆ ve. Hk'e te ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh tawˍ daꞈ g'a tuˬ naˉ le, awˬ liˇ chi teˇ g'aꞈ ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na k'ai shiˍ htaˇ, caˉ leh teˇ hkui G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ le. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu teˇ caˉ te leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ teꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ cawˬ heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ k'oˆ leh สมรสเท่าเทียม awˬ lawn lonˉ ma yaꞈ shawˉ naꞈ teh gaˇ ve chaw, heuˆ daꞈ ve chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ceh. Heuˆ daꞈ ve chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ceh. Awˬ lawn lonˉ ma teh ve le, สมรสชายหญิงเท่านั้น Aˬ htoꞈ ma pa taw leh heuˆ daꞈ ve chaw hawˉ hk'aˆ jaˇ miˇ ceh k'oˆ a ve le. Awˬ lawn k'o teˇ maˬ, hawˉ hk'aˆ leh jaˇ miˇ ceh G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, ngaˬ hui g'aw k'ai paˍ ve Liꞈ hpu le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hawˉ hk'aˆ leh jaˇ miˇ heuˆ daꞈ tuˬ G'uiˬsha teh taˍ ve, hawˉ hk'aˆ leh jaˇ miˇ ceh heuˆ daꞈ tuˬ ve G'uiˬsha teh taˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, heuˆ daꞈ taˍ ve hawˉ hk'aˆ leh jaˇ miˇ G'uiˬsha maˇ hpaˆ daꞈ tcuh. Hteˇ k'oˆ la k'o, baˬ daꞈ maˇ hpehꞈ. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'a geh nyi k'ai le. Awˬ lawn teˇ maˬ, heuˆ daꞈ ve chi hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh k'o, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ te hpanˍ taˍ ve, ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu le, Maˍkuˆ liꞈ ka 10 ehˉ 6 hk'aw k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te hpanˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ Liꞈ hpu shiˍ paˍ, awˬ liˇ shiˍ paˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aꞈ htu maˍ piˇ, k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve leh yaw hk'awꞈ piˇ ve, hk'e te k'awꞈ k'oꞈ e chi awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 1:27 kaꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ka naˉ 27 hk'aw k'oˆ ve, hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ k'oˆ le. G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw G'uiˬsha chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha leh yawˇ ve awˬ meh kaꞈ laiˉ meh cawˬ k'oˆ ma. Hk'e awˬ meh chi teˇ meh chi teˇ pawˆ hk'aw yehˇ a chaw, Heˍbrehˇ liꞈ k'o Elohim k'oˆ le. Elohim chi hk'aˬ hk'e le le G'uiˬsha le k'o, hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ k'oˆ ma. Hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi teˇ meh, ngaˬ hpanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ ngaˬ uˉ peunˍ chehˇ ve meh. Oˇ hk'e te hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ma. Chi Liꞈ hpu chi teˇ tawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ hto maˍ piˇ yaw maˍ piˇ ve leh, aˬ htoꞈ ma te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ lawn yaw hk'awꞈ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Hpaˍriˍsehˇ chaw awˬ liˇ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ, yaꞈ nyi ve ngaˬ hui awˬ co-e ca k'oˆ law k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ ve กฎหมาย taˆ laˬ leh, awˬ liˇ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ chaw chi hk'e k'oˆ a law k'oˆ ma, awˬ miˇ ma baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, baˬ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ baˬ daꞈ ve liꞈ g'a te ve mehˍ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve le, Moˉseˍ ve awˬ liˇ oˇ ve taˆ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca na la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpanˍ htaˇ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve chaw ngaˬ hui chi hk'e te hpanˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh te hpanˍ ve oˇ hk'e k'oˆ kaˇ hpehꞈ-aw. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw G'uiˬsha law. Chi Hpaˍriˍsehˇ chi mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ maˇ k'oˆ leh, chaw yaˇ ve awˬ liˇ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ ca htiꞈ daꞈ la ve, ca caˇ daꞈ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ co-e kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ G'uiˬsha htaꞈ ca caˇ daꞈ la ve leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ chi hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Chi teˇ moˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ awˬ leuˉ k'o, LGBTQIA+ k'oˆ le, laꞈ ga ba ta le, I A pawˇ plus le chi, chi teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ a le. Hk'e te mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ mvuhˇmiˬ ve cuˇ yiˍ chaw ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ keu laˇ chehˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui yaˇ ngaˬ hui awˬ duˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ LGBTQAI+ awˬ ngaˬ hui htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve le. Chi mvuhˇmiˬ ve cuˇ yiˍ le, miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. L teˇ maˬ k'o, ngaˬ chi yaˇ miˇ htaꞈ dawˇ cawˇ leh, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ dawˇ cawˇ leh, ngaˬ yaˇ miˇ taˇ kuˬ laˇ, ngaˬ yaˇ miˇ maˇ heˆ, ngaˬ lesbian tehꞈ kuˬ laˇ k'oˆ le, L k'oˆ le. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G k'o gay, ngaˬ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ hawˉ hk'aˆ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hawˉ hk'aˆ dawˇ cawˇ pa taw leh ngaˬ hawˉ hk'aˆ taˇ kuˬ laˇ, ngaˬ hawˉ hk'aˆ maˇ heˆ, ngaˬ gay k'oˆ le. B, bisexual, ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ hpehꞈ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ hpehꞈ, hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ yaˇ miˇ taˇ kuˬ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ taˇ kuˬ, ngaˬ B k'oˆ le, bisexual. Maˇ jaˇ, T k'o transgender k'oˆ chi, chi ve teˇ maˬ chi, yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw yaꞈ hk'aˇ nyi ma chi hawˉ hk'aˆ hpehꞈ gaˇ leh, yawˇ ve yaˇ miˇ ve awˬ hkui awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ sawˆ baˬ leh hawˉ hk'aˆ hk'e le te ma. K'o hawˉ hk'aˆ hpehꞈ leh yaˇ miˇ aꞈ nyi ma cawˬ leh yaˇ miˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ leh, hawˉ hk'aˆ ve mawˇ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ sawˆ baˬ leh yaˇ miˇ hk'e le hpehꞈ ve, chi transgender k'oˆ leh ngaˬ hui aꞈ T, transgender kuˬ laˆ k'oˆ le, hawˉ hk'aˆ kaꞈ taˇ kuˬ, yaˇ miˇ kaꞈ taˇ kuˬ k'oˆ ve. Q k'o questionnaire chi awˬ yawˇ kaꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ na g'a shiˍ sheˍ. Na nyi hk'awˇ cawˬ, ngaˬ chi yaˇ miˇ laˇ, ngaˬ chi hawˉ hk'aˆ laˇ, ngaˬ chi hk'aˬ hk'e le le. Questionnaire k'oˆ leh yawˇ na nyi hk'awˇ cawˬ maˇ jaˇ k'o, yawˇ awˬ to yawˇ aꞈ ma hpehꞈ kaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ shiˍ leh chi te, ngaˬ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ shiˍ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ maˇ shiˍ leh, yaˇ miˇ kaꞈ taˇ kuˬ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ taˇ kuˬ, ngaˬ chi hk'e gay kaꞈ maˇ heˆ, yaˇ miˇ aꞈ dawˇ cawˇ kaꞈ maˇ heˆ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ dawˇ cawˇ kaꞈ maˇ heˆ leh, hk'e te Q questionnaire k'oˆ le, chi teˇ moˍ hk'aw shawˍ laˆ k'oˆ leh, I intersexual chi, yaˇ miˇ ve kaꞈ cawˬ, hawˉ hk'aˆ ve kaꞈ cawˬ, hk'e te pawˇ daꞈ hawˍ daꞈ hawˍ daꞈ chehˇ ve le, chi hk'e le kaꞈ cawˬ ve hk'e te leh, A k'o, ngaˬ chi yaˇ miˇ aꞈ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ma, hawˉ hk'aˆ kaꞈ nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ ma, chaw yaˇ haꞈ ve, chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve, cawˇ ve aꞈ ma le, jawˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aꞈ A, asexual, maˇ jaˇ, plus awˬ leuˉ awˬ leuˉ k'awꞈ tawˆ la tuˬ leh chi miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui shaˍ teꞈ maˇ te k'o, ngaˬ chi hk'e k'oˆ chaw, LGBTQAI+ k'oˆ leh, chaw chi teˇ moˍ aꞈ venˇbaˆ taˍ gaˇ ve k'oˆ gaˇ meh mehˍ le. Chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ k'oˆ gaˇ meh mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui henˇ shiˍ tcuh gaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chaw hk'aˬ hk'e tawˆ la ve le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh k'oˆ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma hpanˍ naˉ chaw yaˇ hpanˍ ve, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh, Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi miˬguiˬ cuˇ yiˍ chaw chi teˇ moˍ kaꞈ cawˬ mehˍ. Hk'e te LGBTQAI hpaˇ chi teˇ g'uiˬ chaw hk'aˬ kaˬ lo laˬ leh hk'aˬ kaˬ lo tawˆ la ve le. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ a. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ k'ai tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ heˆ k'o ngaˬ hui shiˍ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu hk'aw ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve le. Chi beuꞈ aˬ htoꞈ ma le, kuˆ maˍ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ve cuˇ yiˍ chaw, chi hpaˇ cawˬ chi hk'e hpehꞈ, chi ma cawˬ chi hk'e hpehꞈ, cawˬ yawˇ chi hk'e hpehꞈ gaˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ yaˇ miˇ ma hk'aw paw la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve chaw nyi ma cawˬ yaˇ miˇ ma ve nyi ma ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ma. Hk'e te yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la kaꞈ nawˬ dawˇ nyi a hawˉ hk'aˆ deˇ deˇ 10 g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ leh, oˇ hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ yaˇ miˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a ve hawˉ hk'aˆ hpehꞈ k'ai sheˍ chi hk'e k'oˆ kaꞈ cawˬ k'oˆ ve miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw, Roˉmaꞈ liꞈ 20 hk'awꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ chaw ka neˉ teˇ ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ htaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ chaw chaw yaˇ ve venˇbaˆ ve awˬ lawn mehˍ. Laiˉ maˬ nawˬ hui k'oꞈ leh ca k'awꞈ g'aw nyi. Hk'e te 20 hk'awꞈ 27 hk'aw k'oˆ a ve leh, chi htaꞈ pa taw yawˇ hui haiˬ ve htaꞈ te gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve, hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, te kuiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ baˬ taˉ leh, te maˇ kuiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ te ve yoˬ. Yaˇ miˇ ve te kuiˬ ve awˬ liˇ le, aˬ htoꞈ ma le. Yaˇ miˇ k'o hawˉ hk'aˆ g'a ceh law, G'uiˬsha awˬ liˇ teh ve hawˉ hk'aˆ awˬ pon law. Chi awˬ te kuiˬ te cawˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui cawˬ maˇ te, yaˇ miˇ ve awˬ liˇ maˇ te htaꞈ pa taw leh yaˇ miˇ htaꞈ yaˇ miˇ k'awꞈ ca dawˇ cawˇ leh yaˇ miˇ htaꞈ yaˇ miˇ htaꞈ k'awꞈ ca heuˆ daꞈ ve, chi awˬ te maˇ kuiˬ naˉ ce. Venˇbaˆ pa taw leh, hawˉ hk'aˆ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh yawˇ hui maˇ k'awꞈ zuhꞈ, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh te daꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ taw tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te daꞈ leh, venˇbaˆ htaꞈ kuiˬ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a cehˬ ngaˬ htu maˍ laˇ ve, taˇ heꞈ chi teˇ g'uiˬ hk'a te tawˆ la cawˬ. Venˇbaˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve, venˇbaˆ pa taw leh yawˇ hui a loˍ hk'aˇ suh te k'ai ve le. Chi yoˬ, Roˉmaꞈ liꞈ 3, 23 k'oˆ ve, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ k'oˆ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka neˉ ve 6, ehˉ 9 hk'aw kaꞈ k'oˆ a ve, Pawˇluꞈ k'awꞈ bvuhꞈ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e. Nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ? Nawˬ hui taˇ dawˇ yaꞈ. Guiˇ yaꞈ ve chaw, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, haˉ chaw haˉ paˆ te ve chaw, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh te k'ai ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ taˍ k'oˆ ve Pawˇluꞈ k'oˆ a ve le. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka neˉ 6 ehˉ 9, 1 Moˉseˍ liꞈ hk'aw k'awꞈ k'oˆ a k'oˆ ma, 10, ka neˉ 1 ehˉ 10, Pawˇluꞈ k'awꞈ bvuhꞈ ve 1 Moˉseˍ liꞈ hk'aw, haˉ chaw haˉ paˆ te ve chaw, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve chaw, chaw htaꞈ hk'aw yuˬ ve, chaw heˍ ve chaw, shaˉ hkiˉ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo heˍ ve chaw leh, cawˇ ve maˍ hk'aˇ htaꞈ hehˉ hkehˉ ve chaw, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu shehˆ taw chi Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, 1 Moˉseˍ liꞈ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve ngaˬ hui aꞈ, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ htaꞈ te ve, maˇ na yuˬ puiˉ ve, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve, chaw htaꞈ hk'awˇ yuˬ ve, chi teˇ g'uiˬ chaw venˇbaˆ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ hui shiˍ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, pehꞈ ve tzuhˆ ve chi kaꞈ venˇbaˆ teˇ maˬ. Hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ pehꞈ ve tzuhˆ ve chi kaꞈ venˇbaˆ teˇ maˬ. Chi htaꞈ pa taw, venˇbaˆ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ hui chaw yaˇ miˇ htaꞈ dawˇ cawˇ leh ngaˬ hui htaꞈ yaˇ miˇ taˇ kuˬ laˇ, lesbian tehꞈ kuˬ laˇ k'oˆ ve chi a laˬ yoˬ. Kehˬ awˬ hawˉ hk'aˆ venˇbaˆ chi teˇ maˬ hk'aw chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui chaw hawˉ hk'aˆ htaꞈ dawˇ cawˇ leh ngaˬ hui htaꞈ gay kuˬ laˇ, hawˉ hk'aˆ taˇ kuˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw uˉ kuˬ hk'a cawˇ maˇ naˍ sheˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw liꞈ henˇ yehˬ มหาลัย university hk'aw ใบสมัคร awˬ hk'aw lo le, nawˬ ve awˬ meh nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le, peuˬ leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ca tiˉ maˇ heˆ mehˍ, cawˇ hk'aw g'a bvuhꞈ keu ve, มหาลัย gu teh ve, awˬ chi chi maˬ g'a bvuhꞈ keu a cawˇ k'o cawˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh bvuhꞈ teh k'o, yawˇ hui aꞈ maˇ taˍ uiˍ, yawˇ hui aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ใบสมัคร hk'aw lo le, มหาลัย hk'aw maˇ k'oˆ, kanˉ ca สมัคร ve awˬ kuiˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ ceh tiˉ keu maˇ hpehꞈ. Awˬ chi chi maˬ maˬ g'a bvuhꞈ keu ceh k'oˆ ma. Chi hk'e ceh ceh k'ai ve, venˇbaˆ chi teˇ maˬ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ pa taw, ve venˇbaˆ chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui shiˍ daꞈ ve chaw, caˉ daꞈ ve chaw, tzuhˬ htaꞈ awˬ yeꞈ caˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ k'o, maˇ heˆ kaꞈ naˆ tsuhˇ, yaˇ baˇ yaˇ maˇ teˇ g'uiˬ, awˬ yeꞈ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ cawˬ ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yawˇ hui htaꞈ ga piˇ meh leh, suˉ tawˍ tuˬ kaꞈ tawˍ cawˇ g'a shiˍ k'ai meh leh tawˍ kuiˬ, chi ve kaꞈ oˇ hk'e ve le ve g'a te dawˇ k'oˆ ma ngaˬ hui kaꞈ. Chi hk'e le hpehꞈ ve chaw, chi hk'e le taˇ heꞈ cawˬ ve chaw le, yawˇ hui g'a venˇbaˆ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ma. Venˇbaˆ chi awˬ hk'aw lo g'a dawˇ hpfuhˆ ve chi teˇ maˬ chi yawˇ hpehꞈ chehˇ cawˬ venˇbaˆ hpehꞈ law mehˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve law mehˍ. Ngaˬ hui chaw yawˇ hui htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ loˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi suˉ dawˬ paˍ teˇ g'uiˬ leh chi suˉ awˬ yeꞈ caˇ ve teˇ g'uiˬ maˇ, tzuhˬ awˬ yeꞈ caˇ teˇ g'uiˬ ga piˇ gaˇ hk'e le na. Chi chaw chi teˇ g'uiˬ kaꞈ oˇ hk'e le ga piˇ gaˇ nyi ma g'a cawˬ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh te hpanˍ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ, leh G'uiˬsha chaw yaꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ce Elohim k'oˆ ce yawˇ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ceh tiˉ meh, yawˇ te a ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ nyi chaw chi hk'e le, LGBTQAI+ teˇ moˍ chaw, G'uiˬsha htaꞈ caˇ daꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ hk'aˇ htaꞈ ca htiˍ daꞈ ca tawˍ daꞈ la ve, yawˇ hui laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te tawˆ la ve le. Yawˇ hui te liˇ te hk'aˇ ceh teˇ meh, chi teˇ hkui chaw mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ te tawˆ la ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ te, G'uiˬsha chaw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ uˉ peunˍ chaw yawˇ hui peˍ pa maˇ g'a k'oˆ ma. G'uiˬsha k'oˆ leh k'o, awˬ suhˍ caˆ hk'aw DNA k'oˆ le, chromosome XY, chaw hawˉ hk'aˆ peˍ pa maˇ g'a. Chaw yaˇ hk'aˬ hk'e ma cheuˬ htawˇ kaꞈ, yaˇ miˇ ma k'o, chromosome XX, DNA hk'aw awˬ suhˍ caˆ hk'aw cawˬ ve chi, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taw uiˍ ve, yawˇ hpanˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve, chaw yaˇ chaw G'uiˬsha htaꞈ ca caˇ daꞈ la ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ htaꞈ ca tawˍ daꞈ la ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ liˇ G'uiˬsha te ve, ngaˬ hui peˍ pa maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ k'oˆ chaw, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ kaꞈ heuˆ daꞈ hpehꞈ k'oˆ chaw, hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ hpehꞈ k'oˆ ve hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh hpanˍ taˍ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Chi ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'uiˬ awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e chaw ngaˬ hui yaˇ chaw paw la chaw, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ heˆ law k'o, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ chaw chi hk'e chi hk'e kaꞈ cawˬ k'oˆ maˍ piˇ-oˬ leh, k'o a moˍ teˇ hkui yawˇ hui na nyi hk'awˇ cawˬ la g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ na g'a k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ heuˆ daꞈ tuˬ G'uiˬsha teh taˍ ve Maˍkuˆ liꞈ 17 leh 8 hk'aw k'oˆ a ve le. Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˇ daꞈ taˉ leh, yawˇ hui huiˉ ma teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, chi htaꞈ pa taw, Yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve le. Chi awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ G'uiˬsha hpanˍ peuˬ, hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha a ma te ve le, heuˆ daꞈ tuˬ yehˬ ka te tuˬ G'uiˬsha teh a ve k'oˆ ve, G'uiˬsha a ma le teˇ yuˬ caˉ daꞈ ve, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ a yuˬ caˉ daꞈ ve, oˇ hk'e ceh teˇ meh heˆ, yawˇ hui heuˆ daꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve awˬ ceuˬ meh. Chi htaꞈ pa taw heuˆ daꞈ ve chi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ yoˬ meh. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha shu htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ shiˍ tcuh tuˬ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e te cawˬ ve chi, G'uiˬsha yehˬ ka teˇ caˉ te leh shu htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ tuˬ, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha heuˆ daꞈ ve chi teh taˍ ve shehˍ hpaˇ k'oˆ ma, G'uiˬsha awˬ k'oˆ ji g'a chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve hawˉ hk'aˆ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve yaˇ miˇ, hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ ceh daꞈ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yehˬ ka ca ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hawˉ hk'aˆ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ miˇ, oˇ ve nyiˇ g'aˇ ceh daꞈ k'o G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ hpehꞈ g'a tuˬ cawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, teˇ suhˍ teˇ shaˍ hpehꞈ g'a tuˬ cawˬ hawˉ hk'aˆ cawˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a neˇ k'oˆ ma, yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a neˇ ve, nawˬ huiˉ maˬ neˇ daꞈ tuˬ awˉ lawˉ taˇ te. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ neˇ leh k'o hk'aˬ hk'e le. Hawˉ hk'aˆ kaꞈ G'uiˬsha neˇ, yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha neˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha neˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ g'a ve G'uiˬsha hk'aw. Teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, yaˇ miˇ G'uiˬsha neˇ ve, awˬ hpawˇ G'uiˬsha vuiˇ k'o, hk'aˬ hk'e le. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ chaw ngaˬ hui yehˬ ka hk'aw hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Yehˬ ka hk'aw teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ maˇ hpehꞈ k'o, 100, Chiˇ mvuh ve liꞈ 133 hk'aw k'oˆ a ve chi, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a geh hpuˆ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu teh a ve, G'uiˬsha yuˬ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh mehˍ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh mehˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu aꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha hpanˍ htaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ te hpanˍ ve, hk'aˬ hk'e te hpanˍ le, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aˇ suh te hpanˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ hk'aw. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha teh taˍ ve yehˬ ka cawˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ k'aꞈ hpehꞈ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Chi ve Maˍlaˍhkiˆ liꞈ 2 ka ehˉ 14 leh chi ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha geh ca tuˉ taˇ laˇ ve, G'uiˬsha geh bon ca lawˬ la ve, G'uiˬsha geh bon kaˆ bon shiˉ hkawꞈ g'aˇ hteꞈ teˇ keu te keu leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ maˇ na. G'uiˬsha yawˇ hui lawˬ ve hk'aˇ suh maˇ hk'awꞈ piˇ. Hk'e te leh yawˇ hui kuˬ hawˬ paˆ hawˬ leh, ka neˉ 14 hk'aw k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve le tehꞈ nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, heuˆ taˍ ve yaˇ miˇ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yehˬ ve pa taw yoˬ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ hui ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ yawˇ hui htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve htaꞈ, te taˍ peuˬ ve htawˇ kaꞈ, ka tiꞈ oˇ ve htaꞈ nawˬ hui k'awꞈ te luˬ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, heuˆ daꞈ ve chi hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ cawˬ พันธสัญญา k'oˆ leh, ka tiꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ma, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Oˇ hk'e ceh teˇ meh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'aꞈ hpehꞈ ve leh yehˬ k'a hk'aw, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e te leh, shu, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e hk'e cawˬ cawˬ, yehˬ k'a hk'aw k'oˆ ma, shu aꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ g'a tuˬ. Chi htaꞈ pa taw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 22 leh 23 hk'aw k'oˆ a ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ tuˬ le shu aꞈ. Chi yoˬ. Aˬ ma pa taw leh, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ le heuˆ daꞈ ve. Awˬ lawn k'o, hawˉ hk'aˆ chi awˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve. Hk'e te hpanˍ taˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi G'uiˬsha yuˬ ceh taˍ ve, G'uiˬsha heuˆ daꞈ tuˬ teh taˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, heuˆ daꞈ taˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi G'uiˬsha maˇ hpaˆ daꞈ tcuh, baˬ daꞈ maˇ hpehꞈ. Maˍkuˆ liꞈ 10 ehˉ 9 hk'aw k'oˆ a ve le, hk'e te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'awꞈ k'oꞈ e le. Awˬ lawn k'o, Hpaˍriˍsehˇ chaw cawˬ, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, chaw yaˇ ve awˬ liˇ, chaw yaˇ ve awˬ hk'aˇ yuˬ laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca canˇ la ve, G'uiˬsha htaꞈ ca canˇ la ve. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ pa taw leh, yawˇ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha hpanˍ ve chaw chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha hpanˍ leh G'uiˬsha chi yawˇ hpanˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve, yawˇ awˬ hk'aˇ teh ve, yawˇ ve awˬ liˇ teh ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ chi hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ cawˬ ve mehˬ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh te hpanˍ ve, hk'e te heuˆ daꞈ peuˬ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chaw hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ kaꞈ te a ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ caˇ daꞈ la chehˇ ve. G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ caˇ daꞈ k'oˆ laˇ k'o, cuˇ caˬ htaꞈ caˇ daꞈ tuˬ teˇ nyi k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui sha tiꞈ maˇ te ve law k'o, awˬ liˇ chi teˇ maˬ heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ สมรสเท่าเทียม teˇ nyi k'o ngaˬ hui geh awˬ laˬ leh, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ chi hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ kaꞈ heuˆ daꞈ hpehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw loˍ la leh ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw laꞈ k'oˍ ca toˆ la k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ hui maˇ te tcuh piˇ k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ k'awꞈ awˉ ve. Ngaˬ hui k'awꞈ te tcuh piˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ hawˬ laˇ cawˇ laˇ. Chi g'uˇ suhˍ k'ai k'o lehˬ, laꞈ k'awꞈ toˇ paˍ kaꞈ hk'a cawˇ dawˇ heuˬ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh maˇ gaˬ la sheˍ leh ngaˬ hui geh maˇ ca gaˬ la taˍ, oˇ hk'e dawˇ chehˇ paˍ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui taˇ leuˇ mehˍ le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ chi LGBT chi heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ chaw, oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ gaˬ la tuˬ dawˇ k'oˆ ma. Awˬ hk'awˇ ceh kaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw chehˇ tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui yehˬ hk'aw loꞈ la-oˬ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw biˇ la-oˬ ve, awˬ liˇ chi kaꞈ hpaˍ leh awˬ liˇ chi kaꞈ kanˉ te k'ai-oˬ leh, hk'e chi teˇ maˬ ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ. Ngaˬ hui cuˇ caˬ chi teˇ meh, Laˇ huˍ cuˇ caˬ yaˇ, Htaiˇ liˇ awˬ moˍ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ, Hkriꞈ yaˇ le le le, ngaˬ hui ve uˉ peunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ hk'aw, ธรรมนูญ k'oˆ le, ngaˬ hui cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui bvuhꞈ keu-a k'o heuˆ daꞈ ve, ngaˬ hui bvuhꞈ keu-a k'o le, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ laꞈ k'awꞈ toˆ daꞈ tcuh ve mehˍ. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ heuˆ daꞈ tcuh hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ hk'aw bvuhꞈ teh-a k'o, oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ htanˍ la k'o ve, awˬ liˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ ca, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ca caˇ daꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve uˉ peunˍ awˬ liˇ cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui ve uˉ peunˍ awˬ liˇ chi hk'aˬ kaˬ lo laˬ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo laˬ ve. Chi htaꞈ chi hk'e te laˇ k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ a yehˇ yuˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ yoˬ le. Yaꞈ nyi heuˆ daꞈ ve chaw, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh te hpanˍ taˍ ve, leh te hpanˍ taˍ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ tuˬ G'uiˬsha teh taˍ ve, leh heuˆ daꞈ taˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chaw G'uiˬsha maˇ hpaˆ daꞈ tcuh baˬ daꞈ maˇ hpehꞈ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo shehˍ yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui caˉ daꞈ leh awˬ lawn chi teˇ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ve miˬguiˬ ve taˇ heꞈ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ caˇ daꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nawˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chi chehˇ tcuh laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chi chehˇ leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, nawˬ htaꞈ nawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ laˇ sheˍ. Caˇ a laˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ saˍ laˍ te leh ceuˇ caˬ กรรมการ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui kaꞈ awˬ lawn chi teˇ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh teˇ nyi kanˉ hk'a gu teh g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo kanˉ k'awꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le nawˬ kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ laˇ sheˍ leh, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon leh k'ai ve laˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh, ngaˬ hui hk'a te ve teˇ ceuˬ le le nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hk'oˆ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hehˉ ve kaˍmaˍriꞈ naˍ baꞈ 204, naˍ baꞈ 204. Peuˬ kawˆ, hehˉ ve bon naˍ ve saˍ laˍ lonˉ a yoˬ laˇ. Yeˍsuˆ bon ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi k'ai chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ daꞈ laˇ kehˉ laˇ piˇ sheˍ. G'uˇ suhˍ k'ai leh bon lawˬ chehˇ ve, miˬguiˬ awˬ liˇ htaˇ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ gaˬ jawˬ kuiˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˆ k'ai-oˬ. Ngaˬ yawˬ peuˬ ve luˬ k'ai kuiˬ lo, ngaˬ maˇ k'ai taˍ maˇ chehˇ tehꞈ yoˬ. Shu awˬ hk'e ve hk'aw chehˇ gaˇ htawˇ, daꞈ kuiˬ hk'aw tiˉ ngaˬ chehˇ gaˇ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ liˇ htaˇ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ gaˬ jawˬ kuiˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˆ k'ai-oˬ. Hkriꞈ ve mvuhˇ miˬ mvuhˇ ve teˇ kaꞈ, yawˇ awˬ meꞈ mawˬ tuˬ taˇ k'ai gaˇ. Mvuhˇ naw k'o ngaˬ gaˇ htaˇ hk'a gaˬ, shehˆ laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ tcuh taˍ. Miˬguiˬ awˬ liˇ htaˇ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ gaˬ jawˬ kuiˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˆ k'ai-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.